وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال اعبدوا الله كأنكم ترونه وعدوا أنفسكم من الموتى واعلموا أن قليلا يغنيكم خير من كثير يلهيكم واعلموا أن البر لا يبلى وأن الإثم لا ينسى. Hazret Abu Darda radıyallahu anhu osiyatlarından birinde aytdı. Allah Teala'ga uşunday sıyıngıla körüp durganday dedi. Namaz okuyubuz. Oyubuz har jakta da Allah'ты körüp durganday sıyıngıla dedi. Je Allah bizni körüp durganday sıyыныш керек. Demek oy, pikir başka jaka bölünböy. Men Allah'tın astında turam. Rükû kılganda Allah'a baş iýip jatam. Secde kılganda Allah'a tazim kılıp jatam. Degen sezim menen sıyıngıla dedi. Jana özüňördi köpçülük uçurda ölgöndördün katarından sanap жүрgülö dedi. Ne degeni? Adam bul dünyada büt nerseni jasap köröt. Bir jasap köröt. Birok ölgөнгө çeyin ölümdü bir jasap körбөйт da, bir ölüp körбөйт da. Oşogo kede elestetiş gerek. Men ölsöm. Mana men öldüm. Jakındarım jıyılıp kelişti. Meni juunturup kepindeşti. Janaza okup kötörüp alıp barıp kömüp koyuştu. Degen sezimde bolsa köptөгөн maseleler çeçilet ele. Köptөгön kapaçılıklar joyulat ele. Düýnöge bolgan armandar kişine azayat ele. Günöge bolgan kızıgılar kişine azayat ele. Oşonduktan ölümdü da elestetip duruş gerek. Elestetkende oşunday. Mınday emes em, ölüm bir gün ölöbüz. Jok. Ölöbüz emes, men ölöm bir gün. Başkalardı koşmamız. Жалgыз turup döşökte jatkanda, karangıda mına men öldüm. Bu hakikat da. Ölümdü estegen ötö jakşı nerse. Andan keyin aytdı. Silerge baylığыңар az bolup jetiştүү bolgonu abzelirek, jakşırak, köp bolup Allah'tan alakıstıp koygondan körö. Özü Allah Taala baylıkты бардык adamlarga berip koysa kudreti jetet. Birok nege berbeyt? Sebep bardığımızga baylık berse biz bul jakta oturbayt elek da. Meşitke kelgenge kayaktan vakt bolat ele. Meşitke kele albayбыз, vakit jok. Adam baylığı köböйгөн sayın oylayt da oşunun bari meniki dep. Jok, adam oşonu olup kalat. Adam oşogo taandık bolup kalat. Misalı bir adamın 1000 koyu bolsa oylayt. Bul 1000 koy meniki. Jok, bul oşo 1000 koyunduky bulçu. Oşolordu kaytarat, oşolordu sugarat, oşolorgo jem beret, oşolordu toğu alıp çıgat. Demek bul koylardıky bolup kalat. Allah Taala bizdi dagı oşol düýnönükü bolup kalbasın üçün jetiştүү bergeni eň jakşı. Açka kalgan adam jokko. Misalı Kırgızstanda biz yaşagan jerlerimizde koşnalarımızdan baykaylı 3 günden beri tamak jebegen adam tappaysız. Allah'a şükür har bir adam kursağı tok, üstü bütün, üyü жылуу. Uşul jetiştүү. Köp bolup turup alaksyp tuğandarga da vakit jok, meçitke de vakit jok bolgondan körö dedi. Jana esten çıgarbagıla jakşılık hiç kaçan eskirбейт, günөө hiç kaçan unutulbayt dedi. Jakşılık bir soob işti jasap koyduğumuz bu 10 yıl murda. Al oyloğunuz eskirip kaldı. Jok, al жазылган. Ihlas menen bolsa künden künge köböýüp durat anın soobu. Şu jakşılık jasap suuga taşta, kudukka sal degeni jakşılık jasap unutup kalgan eň jakşı. Ha biz unuta albayбыз da. Men 20 yıl murda ayılda meçit saldırdım ele. Dep ayta berебиz da biz 20 yıl boldu salganыбызга. Al meçit barбы жокпу Allah bilet. Şol bir kılgan jakşılıkты çoň atalarыбыздыкында kaltırbayбыз da. Men çoň atam özü birinci meçitти çoň atam salgan. Anan atam mындай kılgan. Em oşol jakşılıkты jaşırgan jakşı da özü. Oң kol menen kılgan jakşılıkты sol kol bilbesin degeni, bu koldordo bile turgan kulak göz jok. Adamlar bilbesin degen. Ekincisi bir kata kemçillik bolup kalsa kokusundan unutup kalbaş gerekti. Biz özümüzde her daima taptaza dep oylayбыз da. To'g'rimi? Özgöçe
жуунуп, кийим которуп чыккандан соң тим эле күнөөсү жоктоюп жүрөбүз да. Жок. Бойго жеткен, балакатка жеткенден баштап жасаган каталарыбызды унутпашыбыз керек. Аны бирөөгө да айтпашыбыз керек. Бирок өзүбүздө унутпай жүрүш, мен ушундай адам, мен бирөөдүн дарактарынан алма урдап жегенмин. Ошондой жаман адаммын. Бирөөдүн коюн бир теп бутун сындырган бир жолу. Бирөөдүн машинесин кичине чийип кетип, күн чыкпай качып кетип калган. Унутпаш керек. Биз тескери, жакшылыктарыбыз эстен чыкпайт. Былтыр 20 кишиге оза шаркылдырдым эле. Былтыркыны унутпай жүрөбүз. Былтыркыдан быйылга чейин жасаган каталарыбыз, кемчиликтерибиз бири да эсибизде жок да. Ошого эмне деди? Соо иш эскирбейт, кыжалат болбоңуз, ал өз ордунда турат. Бирок күнөө унутулбайт. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال ليس الخير أن يكثر مالك وولدك ولكن الخير أن يعظم حلمك ويكثر علمك وأن تباري الناس في عبادة الله فإن أحسنت حمدت الله تعالى وإن أسأت استغفرت الله. Hazret Abu Darda radıyallahu anhu aytты, adamның байлыгы жана уул кыздарынын көп болгондугу бул жакшылык болуп саналбайт. Аллах кимге эмне берсе. Бирок жакшылык чынында адамдын оор басыктуулугу, олуттуулугу көбөйгөндүктө деди. Оор басыктуулук дегени олуттуу, сабырдуу, сыфаттуу адам болгондо жана илиминин көбөйүүсүндө жакшылык. Жана адамдардан ибадатта, сооп иште жарыша баштасаңыз, жана бир жакшылык кылганда алхамдулиллах деп кубана баштасаңыз, кокусунан күнөө болуп калса Аллахтан кечирим сурай калуу ушул жакшылык. Мунун мааниси мындай эмес, байлык, бийлиги болгон адам бул жамандык деп жок. Унтулуучу нерселер ушул нерселер демекчи да. Унтулуп эңсей турган нерселер мына ушул нерсе, менин сыпатым көбөйсүн, менин илимим көбөйсүн, ибадатым көбөйсүн. Жакшылык кылсак ичибизден кубаныч болсун. Кокусунан бир ката болуп калса ичибизден кайгы болсун. Ушул жакшылык. Байлыкты Аллах кимге канча жазган болсо ошончо алат. Уул кыз перзент кимге канча берсе ошончо эле алат. Бирок бул нерселерди аракетке жараша табат да. Адам 1000 жыл жашаса да, Аллах 1000 жыл өмүр берип, бирок бир эле уул берем деген болсо, эки уулду боло албайт эч качан. Бул Аллахтын берүүсүнө карайт. Ал эми илимдүү болуу, ибадатынын көбөйүүсү, sıfatının köböýүүsü adamın niyet jana hareketine байланыштуу. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال حذر امرؤ أن تبغضه قلوب المؤمنين من حيث لا يشعر ثم قال أتدري ما هذا قلت لا قال العبد يخلو بمعصية الله فيلقي الله بغضه في قلوب المؤمنين من حيث لا يشعر. Hazreti Abu Darda radıyallahu anh aytты, сактангыла имандуулардын жүрөгүндө жек көрүнүп калуудан сактангыла dedi. Адамдардын жүрөгүнөн жаман орун алуудан, жек көрүнүп калуудан сактангыла. Билесиңерби ал кандай болот dedi. Жанында отургандар айтты, жок билбейбиз дегенде, айтты адам жалгыз болгондо күнөө жасайт, Аллах бул адамдын жек көрүүсүн элдин жүрөгүнө салып коет, өзү билбей деле калат дейт. Ошондуктан жалгыздыкта күнөө жасагандан сактаныш керек. Элдин арасында жүргөндө күнөөдөн сактануу оңой эле. Себеп уялат да адам. Жалгыздыктагы такыбачылык, чыныгы такыбачылык, жалгыздыктагы ибадат, чыныгы ибадат ошол да. Ошондуктан адамдардын жүрөгүнөн жаман орун алып калуудан сактаныш керек. Аны үчүн эмне кылыш керек? Жалгыздыкта күнөөдөн сактаныш керек. Аллах таалам баарыбызга алтындай болгон осуяттарга амал кылууга мүмкүнчүлүк берсин. Ката кемчиликтерибизди Аллахым өзү кечирсин.